האלט מען דא, זאגט די משנה אזוי, דף סמך א' עמוד א'. מען רעדט דא וועגן אש, מען האט נעכטן שוין אנגעהויבן רעדן דערפון, וואס זענען די responsibilities ווען איך צינד אן א פייער אין מיין חצר, און ס'גייט נאכדעם אריין, ס'קריכט אריין ביי די שכן און ס'מאכט די damage. איז וואס איז אויב איך האב א gate? בין איך responsible? ס'איז לכאורה נישט, ווייל איך האב דא געצינדן א פייער, איך מעג צינדן א פייער אין מיין backyard. איז אויב, עס ווענדט זיך ווי גרויס די gate איז. עברה גדר שהיא גבוהה ד' אמות, אויב די פייער jump ט אריבער א gate וואס איז ד' אמות הויך, אדער עס איז אריבערגעגאנגען א דרך הרבים וואס איז געוויסע ברייט, או נהר אדער א river, איז פטור, ווייל ס'איז דאס א אונס, א פייער איז נישט געמאכט איבערצוגיין אזא זאך, און ממילא איך האב אנגעצינדן א responsible פייער, ווען איך האב אנגעצינדן מיין פייער, אונז זאגן מיר אז אש בנכייו, אדער עס אלס משום ממונו, אדער אלס אש משום חציו, whatever it is, איז איך בין responsible בעצם אזוי ווי מיין אקס, איך קוק אן דעם פייער, לאמיר קוקן אש משום ממונו פאר א מינוט, איז איך קוק אן דעם פייער ווי דיין אקס, נו, ביי די אקס, דו לייגסט א גרויסע gate מיט א גרויסע טיר, ביסטו ביסטו גוט, אפילו די בהמה האט זיך ארויסגעזען נאכדעם. ווייל דו האסט געטון וואס דו דארפסט טון, דא אויב דו האסט געצינדן א פייער און דו האסט געלייגט א גרויסע הויכע gate, וואס א פייער נאטירליך מיט א נארמאלע ווינט איז נישט געמאכט איבער צו jump ן אזא gate, איז you're good to go, די זעלבע זאך אויב עס איז געווען א river וואס האט מפסיק געווען אדער א דרך הרבים. פרעגט די גמרא והתניא, דו זאגסט מיך אז ד' אמות איז גענוג, עברה גדר שהיא גבוהה ארבע אמות חייב, זאגט דאך ד' אמות איז נישט גענוג, אונזער משנה זאגט ד' אמות איז גענוג און די ברייתא זאגט ד' אמות איז נישט גענוג. אמר רב פפא ניין, זיי ביידע רעדן פון די זעלבע זאך, נאר ביידע ציילן אנדערש. ער זאגט אזוי, זעקס אמות, אונזער משנה זאגט זעקס אמות איז פטור, פינף אמות איז פטור, ביז פיר אמות איז פטור. איז פיר איז פטור. די ברייתא רעכנט פון אונטן ארויף און זאגט אזוי, צוויי אמות איז נישט גענוג, דריי אמות איז נישט גענוג, ביז פיר אמות איז נישט גענוג און מ'איז חייב. יעצט פיר אמות אליין, פיר אמות אליין זאגט די, איז רשי מסביר, פיר אמות אליין איז פטור. נאר אויב מ'רעכנט עד ועד בכלל, בקיצור די משנה רעכנט עד ועד בכלל אויף אראפ, און ממילא זאגט ער six five four איז פטור, און ער רעדט עד ולא עד בכלל אויף ארויף, two three four איז חייב, דהיינו ביז four איז חייב. דאס איז די גמרא, והתניא עברה גדר שהיא גבוהה ארבע אמות חייב, אמר רב פפא, תנא דקא חשיב ממעלה למטה, שש אמות פטור, חמש אמות פטור, עד ארבע אמות פטור. תנא ברא מלמטה למעלה קא חשיב, שתי אמות חייב, שש אמות חייב, עד ארבע אמות חייב. וכולי עלמא מודה אז ד' אמות און up איז פטור, און פון three point ninety nine איז חייב. אמר רבא, ד' אמות שאמרו דפטור, אפילו בשדה קוצים. אז ד' אמות, א gate וואס הויך ד' אמות איז פטור אפילו אויב די neighbor's פעלד איז פול מיט flammable material, ס'איז קוצים, קוצים איז זייער flammable, אפילו הכי אויב דיין gate איז הויך ד' אמות ביסטו גוט, האסטו געטון גענוג א שמירה, אבער זאגט רב פפא אז משפת קוצים למעלה ד' אמות, מען רעכנט נישט די ד' אמות פון די קרקע ביז די gate, וואס האט נישט קיין שום פשט, יא ווייל שטעל דיך פאר די neighbor האט קוצים וואס גייען ארויף אויף די gate, איז דעמאלטס וואס האסטו אויפגעטון מיט דיין גרויסע gate? זאגט ער אז מען רעדט די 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 אויב יעדע מאל מען רעדט דא אז די gate דארף זיין ד' אמות, מיינט עס אז די gate דארף זיין ד' אמות העכער פון די עצים אדער די קוצים אדער whatever איז אין די שכן'ס backyard, דיין gate דארף זיין פיר אמות העכער פון יענץ, און דעמאלטס ביסטו פטור, דאס איז א גוטע שמירה. אמר רב לא שנו, מען רעדט די פייער וואס מען רעדט פון איז נאר א פייער וואס איז קולחת, אבל בנכפפת אפילו עד מאה אמה חייב. ס'איז דא צוויי מיני פייער, ס'איז דא א פייער וואס גייט שיין ארויף, א פייער וואס גייט ארויף, אזא פייער, ער jump ט נישט, ער טוט נישט, ער ברענט זיין, ער מיינט זיין own פייער ביזנעס, איז ער איז א gate וואס איז הויך, גייט אים block ן, ווייל למעשה דער פייער ברענט אויף ארויף, און דא דא א gate, איז ער גוט, אבער ס'איז נאכדעם דא א פייער וואס איז נכפפת, דער פייער איז jump, א jumpy פייער, איז ער jump ט, איז ער גייט אויף אראפ, ער ברענט נישט אויף ארויף, ער ברענט נישט אויף אראפ ווייל ווייל heat rises, אבער ער גייט, איז א ברייטע פייער, נישט קיין הויכע פייער, איז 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 מער jumpy, איז אזא פייער איז ד' אמות נישט גענוג, ווייל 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 ס'וועט נישט העלפן. א פייער וואס איז וואס גייט נארמאל וואס spread ט און ער גייט הויעך און ס'איז דא א וואנט וועט ער stop ן. אבער א פייער וואס jump ט איז וועט ער איבער jump ן די gate און האסט גארנישט דערפון. איז אפילו די gate איז הויך ד' אמות אדער אפילו מאה אמה וועט אויך נישט זיין גענוג. שמואל אמר. מתניתין בנכפפת. די ד' אמות איז נכפפת, אבער קולחת אפילו כל שהוא. אבער א נארמאלע פייער וואס גייט גראד איז אפילו סאך ווייניגער ווי ד' אמות, עט דאס אויך block ן די פייער פון spread ן, ווייל ווייל די פייער די פייער העט נישט jump ן, סאו ס'איז א גראדע פייער, און דא דא א gate לאמיר זאגן וואס איז צוויי אמות הויך, און דאס וועט stop ן, ווייל די פייער קען שוין נישט spread ן אויף די קרקע, און און יא, פיין. תניא כוותיה דרב, במה דברים קלחת, אבער נכפפת ועצים מצויין לה, אויב ס'איז נכפפת, ס'איז אזא jumpy, נידריגע ברייטע פייער, און ס'איז דא עצים דארט אין די זייט וואס גייען עס העלפן spread ן אפילו עד מאה מיל, אפילו הונדרעט מייל, איז אויכעט חייב. עברה נהר או שלולית, אויב ס'האט אריבער גע jump ט, יא דא רעדט ער, דער מאה מיל, פארשטייט זיך רעדט נישט מאה מיל הויעך, מען רעדט דא אז ס'שטייט אז א דרך הרבים, דרך הרבים איז מען פטור, אויב ס'גייט אדורך א main road א main גאס וואס איז נארמאל ברייט, איז א דרך הרבים, וואס מען וועט שוין באלד זען ווי ברייט ס'דארף זיין, א דרך הרבים איז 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 גענוג עס הייסט א הפסק. אבער זאגט די גמרא דאס איז נאר ביי א גראדע ביי א קלחת, אבער ביי א ברייטע פייער און ס'איז דא זאכן אויף די זייט פון די road איז אפילו הונדרעט מייל גייט travel ען קען עס קען עס מיטגיין מיט די road און און דעמאלטס ביסטו נאך אלץ חייב אויב ס'איז אזא מין פייער. עברה נהר או שלולית שהם רחבים ח' אמות פטור, אויב ס'איז אריבער א river אדער א פארל וואס איז ח' אמות איז מען זיין חייב, מ'וועט שוין זען וואס מיינט א שלולית. דרך הרבים. מאן תנא דרך הרבים, וואס איז דער דרך הרבים? איז אמר רבא רבי אליעזר היא דתניא רבי אליעזר דתנן, די נעקסטע משנה רבי אליעזר אומר שש עשרה אמות כדרך רשות הרבים, אז זעכצן אמות איז די ברייט פון א רשות הרבים, זעכצן פיס בערך, ס'איז מער ווי זעכצן פיס, בערך צוואנציג פיס, איין צוויי און צוואנציג פיס, איז. דאס איז די ברייט פון א רשות הרבים אין אלטע צייטן, און דאס איז אויב ס'גייט איז אויב איך האב געצינדן א פייער אין די זייט, ס'האט אריבער גע jump ט צוואנציג פיס, איז דעמאלטס איז נישט מיין issue ווייל א פייער איז נישט געמאכט צו jump ן צוואנציג פיס. או נהר, רב אמר נהר ממש. אז מ'רעדט פון א river, א נארמאלע גרויסע river, וואס איז ברייט, איז דאס שמואל אמר ניין, אריתא דדלאי. א river מיינט נישט א river, ס'מיינט א אזא, ניין, ס'מיינט נישט א קאנאל, ס'מיינט א, ניין, אזוי מ'האט ארויסגענומען פון די נילוס. דאס דאס וואס מענטשן נעמען ארויס, נעמען ארויס אריין אין זייערע פעלדער וואסער, נו ווי הייסט עס? יא יא, כ'ווייס נישט ווי ס'הייסט. בקיצור, אריתא דדלאי וואס מ'האט אריינגענומען וואסער אין די פעלדער מ'זאל קענען פון דעם שעפן די וואסער, הא? אזוי איז דאס איז בעצם א אמה טיף און א אמה ברייט, און וואס איז פול מיט וואסער, איז דאס איז גענוג, דאס הייסט א stop, און ממילא אויב דו האסט געצינדן אויף איין זייט, און אפילו עס איז אריבער אויף די אנדערע זייט, איז ביסטו פטור. עס דארף נישט זיין קיין נהר, א נהר איז א גרויסע river, דאס איז א קליינע זאך, א פיס א האלב אויף א פיס א האלב. איז אזוי, מאן דאמר נהר ממש, אף על גב דליכא מיא. איינער וואס זאגט א river איז אפילו ווען די river איז אויסגעטריקנט איז נאך אלץ ברייט גענוג אז אויב די פייער גייט אריבער בין איך פטור. אבער מאן דאמר אריתא דדלאי איז אית בה מיא אין, ווייל די וואסער איז דאס וואס גייט עס stop ן. ס'איז נישט די פיס א האלבע פיס א פיס א האלב אויף פיס א האלב וואס גייט דא stop ן די פייער איז די וואסער גייט stop ן די פייער. איז דעמאלטס דווקא אית בה מיא אבל לית בה מיא לא. פיין. תנן התם במשנה יעצט יעצט די הלכה ביי פאה איז אז מען דארף געבן פאה אויף א פעלד, שניידסט אויף א פעלד, איז דארפסטו איבערלאזן ביי די end פון די שניידן, איז דארפסטו איבערלאזן בקצרכם ובקציר עציכם פאת שדך לא תכלה פאת שדך עפעס אזוי, איז זאלסט נישט, מען טאר נישט, מען טאר נישט ענדיגן די גאנצע פעלד, מען דארף איבערלאזן א חלק פאר די עניים, יעצט פון יעדע פעלד דארף מען נעמען פאה, וואס הייסט וואס הייסט איין פעלד, וואס מאכט עפעס פאר, וואס מאכט איין פעלד פאר צוויי פעלדער, איז עס שטייט אין משנה אין מפסיקין לפאה מען זאל דארפן נעמען צוויי פאות פון ביידע זייטן, א נחל, דאס איז א river, והשלולית, וואס לאמיר עס רופן יעצט, דעם איז א question mark, דרך יחיד דרך הרבים, א דרך היחיד, איז דא א shortcut וואס די עולם גייט דארט אדורך, וואס דאס איז א אויסגעטרויטענע path, וואס דאס איז מען נוצט סיי אין די ווינטער סיי אין די זומער, און א דרך הרבים, דאס איז א ברייטע path, וואס דאס איז זעכצן אמות, די אלע זאכן מאכן א פעלד פאר צוויי אנדערע פעלדער. וואס איז מאי שלולית? אמר רב יהודה אמר שמואל, מקום שמי גשמים שולין שם, א פארל, א פלאץ ווי ס'קומט זיך צאם מי גשמים, איז א גרויסע פארל, אויב איז דא א גרויסע פארל אינמיטן פון די פעלד, איז דעמאלס זאלסטו נעמען פאה פון ביידע זייטן. רבי אבהו אמר, רבי אבהו אמר רבי יוחנן, אמת המים שמחלקת שלל על גפיה, א אמת המים, די א וואסער וואס ברענגט די א אמה אויף א אמה, וואס דאס איז די וואסער וואס מ'האט יעצט גערעדט פון, וואס מיט דעם איז מען משקה די פעלד, אזא אמת המים דאס איז מפסיק. זאגט ער אזוי, מאן דאמר מקום שמגשם שואלין שם, כל שכן אמת המים, ווייל אמת המים איז א קביעות'דיגע זאך וואס איז דא אין די קרקע, און איז זיכער א אמת המים, מאן דאמר אמת המים, דער וואס זאגט אמת המים איז ניין, דאס איז נאר א אמת המים הייסט א הפסק. מקום שמקשים שואלים שם לא מפסיק, דאס איז נישט קיין הפסק, דהיינו באגנא דארעא מיקרי, דאס זענען די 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 buckets פון די קרקע, דאס איז ווי די קרקע נעמט צאם דיינע וואסער, אבער דאס איז א חלק, א פארעל איז א חלק פונעם פעלד, קיינער גייט נישט אנקוקן א פארעל אינמיטן א פעלד ווי okay, דאס איז צוויי פעלדער, דאס איז די פעלד די north פון די פארעל און די south פון די פארעל, ס'איז נישט, אויב דו האסט א, אויב דו האסט אינמיטן די קרקע א א זאך וואס גייט אדורך די גאנצע קרקע אריינגעגראבן אין די קרקע, דאס הייסט צוויי אנדערע פעלדער, אבער וועגן דעם דארפסטו נעמען צוויי אנדערע פאות, אבער דו האסט א פארעל נישט. על כל פנים וואס מ'האט געלערנט דא דערווייל איז אויב איינער צינדט א פייער אין זיין חצר און דער פייער travel ט אריין ביי יענעם, וואסערע barrier דארף ער האבן אינצווישן אז דעמאלטס זאל עס זיין off the hook, האבן מיר געזען אז ס'דא דריי barriers דא, איינס איז א gate וואס איז הויך ד' אמות, און מ'האט געזען שוין אז די gate וואס איז הויך ד' אמות איז נאר פאר אזא פייער וואס איז קולחת וואס פארט אויף ארויף, אבער א פייער וואס איז א jumpy פייער איז נישט גענוג א gate פון ד' אמות, דאס דארפסטו מער אכטונג געבן. אדער א דרך הרבים וואס איז 16 אמות איז א מפסיק, אדער א א נהר, איז א מחלוקת, מ'האט געזען נהר צו ס'מיינט אז א קאנאל וואס גייט אדורך, אדער א נהר, א נהר איז א river, על כל פנים איז דאס זענען געווען די די barriers וואס איז דא אין די פעלד, וואס אויב איך האב אזא barrier אין place בין איך פטור. המדליק בתוך שלו, נאך ווייטער פרטים וועגן די דין, אז המדליק בתוך שלו, עד כמה תעבור, יעצט דא רעדט מען איינער האט נישט קיין gate, וויפיל, ווען איך האב אין א גרויסע ליידיגע פעלד, איך האב נישט קיין gate, וויפיל, ווי טיף אריין אין מיין פעלד, פארשטייט זיך מען רעדט אז נישט דא דארט קיין flammable material וואס קען טראגן די פייער, נישט דא דארט קיין twigs, קיין עצים וואס קענען טראגן די פייער, מען רעדט א גרויסע ליידיגע פעלד. ווי ווייט פון יענעם, און יענער האט א פעלד, ווי ווייט פון מיין פעלד ביז יענעמס פעלד, הייסט עס אז איך האב געמאכט א safe bonfire, וואס איך בין נישט responsible אויב דאס האט גע travel ט אריין ביי יענעם און מזיק געווען, אן א gate, איז ר' לעזער בן ר' אלעזר בן עזריה אומר רואין אותו כאילו באמצע בית כור, מען רעדט כאילו איז אינמיטן א בית כור, וואס דאס רעדט מען פון די די חשבון איז א בית כור איז 250 אמות בערך, איז דא רעדט מען אז so ס'דארף זיין א איז אינמיטן א בית כור האסטו האלב דערפון, איז לאמיר זאגן איז דא בערך לאמיר זאגן 200 פיס, קומט אויס 200 פיס פון דיין פייער ביז יענעמס פעלד, אויב דו האסט 200 פיס פון דיין פייער ביז יענעמס property, you're good to go. Okay? רבי אליעזר אומר, ט"ז אמות. ט"ז אמות, בערך 20, 2 23 פיס, כדרך רשות הרבים. דאס האט די גמרא פריער געזאגט אז די דרך הרבים איז א מפסיק. רבי עקיבא אומר חמישים אמה, דאס זענען פופציג אמות. רבי שמעון אומר, שלם ישלם המעביר את הבעירה הכל לפי הדליקה. די גמרא פארשטייט יעצט אז ס'מיינט, נישט קיין חילוק, נישטא קיין שיעור. נישט קיין חילוק וואס ס'איז, דו ביסט אייביג responsible טויזנט מיליאן פיס, דו ביסט responsible אויב דיין פייער האט גע travel ט, אויב דו האסט נישט קיין gate, האט עס גע travel ט. אדער א gate אדער א natural barrier, אויב דו האסט נישט איינע פון די צוויי, ביסטו responsible. אזוי מיינט די גמרא יעצט, וועגן דעם פרעגט די גמרא, ולית ליה לרבי שמעון שיעורא? ולית ליה, רבי שמעון האלט אז ס'נישט דא קיין שיעור ביי א פייער וואס דאס הייסט א reasonable מפסיק וואס דעמאלטס ביסטו פטור, והתנן, שטייט אין א משנה, מען רעדט דא ביי שכנים וואס מען בויט דא אין די הויז, איז איך own די אונטערשטע שטאק דו own סט די העכערע שטאק, לא יעמיד אדם תנור בתוך הבית, ער זאל נישט אוועק שטעלן א אויוון, וואס דאס מאכט smoke און דאס קען אונטערברענען די דאך, אלא אם כן יש על גבי גבוה ד' אמות, חוץ אויב פון די top פון די אויוון ביז די דאך האט ער ד' אמות. היה מעמידו בעליה, אויב ער וואוינט אין די העכערע שטאק, עד שיהא תחתיו מזיבה שלש טפחים, אז עס דארף זיין אונטער, עס דארף זיין די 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 floor אונטער דיך דארף האבן פעך, דארף האבן און בלאטע, whatever עס איז, עס דארף זיין דארט דריי טפחים דיק. בכירה, וואס דאס איז נישט א אויוון, א כירה איז א stove top, וואס דאס איז סאך גיבט אפ סאך ווייניגער heat ווי א אויוון, איז א כירה איז א טפח. ואם הזיק, מידי אלע שיעורים, דאס וואס מען דארף טון. אבער אפילו הכי, אויב דו האסט געטון און ס'איז נאך אלץ מזיק געווען, איז נאך אלץ משלם מה שהזיק. די שיעורים איז, אז למעשה דאס איז לכאורה וואס מען דארף טון, אבער נאך אלץ, די שיעורים cover ט נישט. אפילו הכי, גייסטו נאך אלץ זיין responsible אויב ס'איז מזיק. רבי שמעון אומר ניין, לא נאמרו שיעורים הללו אלא אם הזיק פטור. פטור מלשלם. למעשה די שיעורים איז נישט געגעבן געווארן אז איך זאל וויסן וויפיל איך דארף מרחיק זיין. די שיעורים איז געגעבן געווארן אז אויב איך דאס איז די שיעור. אבער אויב איך האב געמאכט שלש טפחים, איך האב געמאכט ד' אמות, איך האב געמאכט א טפח ביי א כירה, איך האב דאס געטון, בין איך פטור, ווייל איך האב מרחיק געווען דאס איך דארף מרחיק זיין. למעשה שטייט דא אבער רבי שמעון האט א שיעור. רבי שמעון זאגט אז ס'איז דא א reasonable שיעור וואס אויב דו האסט מרחיק געווען די שיעור, דעמאלטס ביסטו פטור. אזוי ווי פארוואס אין אונזער משנה זאגט רבי שמעון אז הכל אז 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 ביסט חייב אויף אלע, שלם ישלם המבעיר את הבערה, פארוואס? זעסט דאך דא ביי שכנים אז דו זאגסט מיך אז ס'איז יא דא א שיעור, גמרא אין הכי נמי, אמר רב נחמן בר אבויה הכל לפי גובה הדליקה. רבי שמעון מיינט נישט צו זאגן אז הכל לפי הדליקה אז יעדע דליקה ביסטו חייב. רבי שמעון זאגט דו דארפסט evaluate ן יעדע פייער באזונדער, דו קענסט נישט מאכן איין שיעור און זאגן okay דו האסט געצינדן א פייער 200 פיס איז גענוג, אויב דו האסט געמאכט אבער א ל"ג בעומר פייער וואס איז דא אין סאטמאר מאכט דארט אין קרית יואל 200 פיס איז נישט גענוג, די פייער אליין איז טויזנט פיס גרויס, איז דו דארפסט האבן, עס איז נישט גענוג א א דו דארפסט evaluate ן יעדע פייער און די גרויסקייט פון די פייער, די weather אינדערויסן, די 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 turf ארום דעם, נאכדעם קענסטו evaluate ן וואס וואס די וואס דיין responsibility איז. אבער ס'נישט דא קיין שיעור וואס איך קען דיך זאגן אז 16 אמות איז נישט גענוג, ס'מיינט גארנישט. דאס מיינט רבי שמעון צו זאגן, אבער אוודאי אויב ס'איז דא אויב דו האסט מרחיק געווען א reasonable שיעור און נאכדעם איז געקומען א פייער א רוח שאינה מצויה, ביסטו פטור, אפילו לויט רבי שמעון. פיין, אמר רבי יוסף אמר רבי יהודה אמר אמר שמואל הלכה כרבי שמעון וכן אמר רבי נחמן שמואל הלכה כרבי שמעון. פיין. נאך א מינוט. פיין. איז דאס איז דער דין וועגן צינדן א פייער. so אונז האבן היינט געזען צינדן א פייער ווען דו האסט א barrier, צינדן א פייער ווען דו האסט נישט קיין barrier, וויפיל וויפיל ליידיגע space דארף זיין אז דו זאלסט נישט זיין responsible. פיין. זייט אנהייב מסכתא לערנען אונז אז איינע פון די וויכטיגע הלכות וואס וואס איז די יסוד פון אש איז אז אש ביסטו נישט liable אויף טמון. עס מיינט אויב עפעס איז באהאלטן אין די פייער, דו צינדסט א פייער אין דיין backyard, ס' spread ט אריין ביי יענעם, ביסטו נישט responsible, ביסט responsible אויף יענעמ'ס פייער, מען רעדט אויף א אופן ווי דו האסט נישט גענומען די ריכטיגע precautions, אז דו האסט געצינדן א פייער וואס קען spread ן מיט א רוח מצויה, דו האסט גענומען א פייער וואס דו האסט נישט קיין ד' אמות פון א דאס, האסט נישט קיין דרך הרבים, האסט נישט קיין נהר, האסט נישט קיין 200 פיס אינצווישן אדער whatever, הכל לפי הדליקה, דו האסט נישט די ריכטיגע שיעור, so דו האסט געטון, דו האסט א פייער וואס איז דיין פייער, ביסטו responsible אויף די פייער, איז די פייער איז אריין אין יענעמ'ס backyard, ס'האט פארברענט יענעמ'ס גדיש, ביסטו חייב צו צאלן פאר די גדיש. וואס איז אבער אויב ער האט געהאט אין די גדיש טמון, עפעס באהאלטן, טמון איז פטור באש. המדליק את הגדיש והיו בו כלים, ס'איז געווען אין דעם כלים ודלקו, איז אזוי, רבי יהודה אומר משלם מה שבתוכו ווייל רבי יהודה האלט טמון באש איז חייב. חכמים אומרים ניין, אינו משלם אלא גדיש של חיטין או של שעורים, אז ער צאלט א גדיש של חיטין ושעורים, meaning אפילו לאמיר זאגן אינעווענדיג איז געווען פול מיט זאכן, צאל איך די אינעווענדיג כאילו ס'וואלט געווען אלץ פול מיט חיטים און שעורים, איך צאל נישט פאר די כלים וואס זענען דארט געווען. איך צאל חיטים אדער שעורים whatever ס'איז געווען. יעצט, היה גדי כפות לו ועבד סמוך לו ונשרף עמו, חייב. אויב ס'איז געווען א ציגעלע לעבן דעם, צוגעבינדן צו דעם, ס'איז געווען א עבד וואס איז געשלאפן דארט לעבן דעם, און איך האב אונטערגעצינדן, איך האב געמאכט א פייער ביי מיך אין backyard און ס'איז אריינגע spread ט, איז דעמאלטס בין איך חייב צו צאלן פאר די גדיש. ווייל סוף כל סוף, סיי פאר די גדיש סיי פאר די גדי, ווייל די גדי איז דא צוגעבינדן ער קען נישט אנטלויפן, און בין איך responsible, אבער פאר די עבד, די עבד נישט, ווייל די עבד איז, די עבד איז א בן דעת, גיי אוועק, וואס איז מיין fault? פיין, וואס איז אויב פארקערט, עבד כפות לו גדי סמוך לו ונשרף עמו? וואס איז אויב די גדי איז דארט געווען free for all, די עבד איז אבער געווען צוגעבינדן, די עבד קען נישט גיין, און איך האב געמאכט א פייער וואס קען spread ן, איז בין איך responsible אז די פאר בין איך responsible קם ליה בדרבה מיניה, אז איך בין מחיוב מיתה ווייל איך האב געהארגעט דא א מענטש, און ממילא בין איך חייב אויף די בין איך פטור אויף די גדיש ווייל קם ליה בדרבה מיניה. די הלכה איז אייביג אויב איינער איז מחיוב מיתה און ער מחיוב געלט, איז ער פטור אויף די געלט און ער מחיוב מיתה, ממילא דא אויך, היות די מענטש איז מחיוב מיתה ווייל ער איז ווייל ער האט דא געהארגעט א מענטש, איז וועגן דעם איז דארף ער נישט צאלן פאר די גדיש. איז די גדי איז א מחלוקת ראשונים דא אויב די גדי דארף זיין צוגעבינדן אדער נישט, אויב איך זאג א גדי האט שכל ער דארף אוועק לויפן, אדער איך זאג אז א גדי בין איך חייב אפילו אז ער איז נישט צוגעבינדן. על כל פנים. און מודים חכמים לרבי יהודה. איך הער נישט? ס'שטייט אין די משנה מ'איז, וואס זאגסטו פטור? ניין, אין די משנה שטייט פטור ווייל מ'איז פטור ווייל קם ליה בדרבה מיניה. יא פטור אלס קם ליה בדרבה מיניה. די שאלה איז אבער וואס איז אין די זעלבע case ווען ס'איז נישט דא קיין קם ליה בדרבה מיניה. ווען די גדי איז ווען די גדי איז הא? אין די משנה שטייט חייב אבער ס'איז נישט אזוי פשוט ווייל פארוואס קען איך זאגן די גדי וואלט אויך געדארפט אוועקלויפן? און נישט צוגעבינדן. ניין. איך זע איך רעד דאך אויף ווי ס'איז נישט געקומען דער רבי. גארנישט. דו האלטסט ער וואלט געדארפט אנטלויפן. למעשה אבער אין אונזער משנה משמע אז ער איז חייב. ווייל די משנה זאגט אז ווען ס'איז דא א אופן פון קם ליה בדרבה מיניה איז דא כדי סמוך לו, איז דעמאלטס בין איך פטור. נו וואס אויב ס'איז נישט קם ליה בדרבה מיניה בין איך לכאורה חייב. פיין, רשי ברענגט צוויי מהלכים אין דעם. מודים חכמים לרבי יהודה, די חכמים וואס זאגן וואס פטר'ן טמון באש, זענען מודה צו רבי יהודה, במדליק את הבירה ווען ער צינדט אונטער א הויז, אה, א הויז איז אנדערש, שאם שם כל מה שבתוכו שכן דרך בני אדם להניח בבתים, אפילו איז דא עפעס באהאלטן אין די הויז, איך רעד נישט עפעס וואס ליגט אין די הויז, דאס איז פשוט אז מ'איז חייב, ווייל דאס הייסט נישט טמון, א הויז באהאלט נישט, א הויז house ט זאכן, עס הייסט נישט באהאלטן, אבער די שאלה איז אפילו ווען איך האב עפעס באהאלטן אונטער די בעט, דעמאלטס אפילו אין אזא אופן בין איך חייב, ווייל ווייל דאס ווייל אין א הויז באהאלט מען זאכן, אין א אין א אין א אין א גארדיש איז מען נישט געמאכט אזוי ווייט צו באהאלטן זאכן. אמר רב כהנא. מחלוקת פון די משנה איז במדליק בתוך שלו והולך ואוכל בתוך של חברו. די גאנצע מחלוקת אין אונזער משנה איז ווען איך צינד אונטער עפעס אין מיין backyard און ס' travel ט אריין איז דעמאלטס רבי יהודה מחייב ונזקי טמון באש ורבנן פטרי בטמון באש אבער מדליק בתוך של חברו אויב איינער לכתחילה צינדט אונטער יענעמס backyard איז דעמאלטס דברי הכל משלם כמה שבתוכו. איז דעמאלט איז נישט קיין שאלה אז משלם מה שבתוכו. די גאנצע מחלוקת אין אונזער משנה איז נאר צו טמון באש איז חייב אדער פטור, דאס איז נאר ווען איך צינד אונטער אין מיין backyard און ס'טרעוולט. אבער אויב איך צינד לכתחילה אריין אין דיין backyard איז דעמאלטס נישטא קיין זאך, איך האב נישט געוואוסט וואס איז דארט, איך האב יא געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, דעמאלטס ביסטו חייב אויף אלעס. רבא דינגט זיך, רבא זאגט יאך אדער תנא סיפא, מודים חכמים לרבי יהודה במדליק את הבירה שמשלם כמה שבתוכו, די אז ס'שטייט אז אויב די מ'צינדט אונטער א הויז איז מען מחויב אויף אלעס אין די הויז, איז קיין דרך בני אדם ניחא בבתים, לבני ניסן מיט די פארוואס דארפסטו רעדן פון א הויז? קענסט ווייטער רעדן פון א גדיש און מאכן א חילוק אזוי, במה דברים אמורים אז מ'איז פטור בטמון באש במדליק בתוך שלו ואוכל בתוך בתוך של חברו, אף במדליק בתוך של חברו, דברי הכל משלם כמה שבתוכו. לויט דיר וואס דו האלטסט אז טמון באש איז חייב ווען דו צינדסט אונטער ביי יענעמ'ס הויז, וואס דארף די ווען דו צינדסט אונטער אין יענעמ'ס רשות, וואס דארפסטו מחלק זיין א נייע case? וואס דארפסטו גיין טרעפן א נייע case פון א הויז? בלייב ביי דיין זעלבע case וואס דו האסט גערעדט ביז יעצט, בלייב focus אויף דיין point, דו רעדסט פון אונטערצינדן א גדיש, נו, ווען בין איך פטור אויב עס איז דא זאכן אין די גדיש ווען די האסט די פייער האט זיך אנגעהויבן ביי דיין הויז, ביי דיין backyard, אבער אויב דו האסט לכתחילה אנגעצינדן ביי יענעמ'ס backyard דעמאלטס ביסטו חייב אויף whatever די בערזל וואס ער האט געהאלטן אין זיין backyard. אלא אמר רבא ניין בתרתי פליגי, זיי דינגען זיך אויף צוויי זאכן, פליגי סיי במדליק בתוך שלו, והולך ואוכל בתוך של חברו, איז דעמאלטס איז אזוי, איז דא מחלוקת number one איז ווען דו צינדסט אונטער אין דיין אייגענע backyard, און עס האט אריין גע travel ט איז דעמאלטס אזוי, רבי יהודה מחייב בטמון באש ורבנן סברי לא מחייב. אז רבי יהודה איז מחייב אויב whatever געווען אין יענעמס גדיש באהאלטן דארט, און רבנן פטר'ן אויב דו האסט אונטערגעצינדן ביי זיך און עס האט אריין גע travel ט צו יענעם, ביסטו פטור. דאס איז מחלוקת number one. מחלוקת number two, פליגי נמי, במדליק בשל חברו. דו האסט לכתחילה אונטערגעצינדן ביי יענעם, דעמאלטס ביסטו אסאך מער חייב, ווייל דו האסט אונטערגעצינדן ביי יענעם. איז דעמאלטס רבי יהודה משלם כל מה שבתוכו ואפילו ארנקי. רבי יהודה האלט אז מען צאלט אלעס. אבער רבנן סברי ניין. כלים שדרכן להטמין בגדיש, כגון מוריגין וכלי בקר, הוא דמשלם. וואס ביסטו חייב? דו ביסט חייב צו צאלן די working equipment, anything וואס האט צו טון מיט מיט די working equipment ביסטו חייב, anything וואס איך וואלט געקענט לאזן אין א פעלד ביסטו חייב, אבער כלים שאין דרכן להטמין בגדיש לא משלם, אויב דו האסט באהאלטן אין דיין גדיש האסטו באהאלטן דיין בערזל, איז דעמאלטס ביסטו פטור ווייל דאס באלאנגט אפילו ווען דו ביסט האסט לכתחילה אונטערגעצינדן יענעמס backyard, אפילו אויך די די אויף די בערזל ביסטו פטור. פיין. איז דאס איז די תנו רבנן. המדליק את הגדיש והיו בהם כלים. איינער האט אונטערגעצינדן א גדיש איז געווען אין דעם כלים ודלקו. רבי יהודה אומר משלם כל מה שהיה בתוכו אויב מען צאלט אלעס. וחכמים אומרים ניין אינו משלם אלא גדיש וחיטים וגדיש אסורים. מען צאלט whatever די גדיש איז געווען ורואה מקום כלים. מען זעט די כלים לאמיר זאגן ער האט דארט געהאט א אקער אייזן האט ער דארט געהאט. איז צאלט מען נישט פאר א אקער אייזן, מען זעט כאילו די space וואו די גאנצע גדיש inside די גאנצע זאך איז נישט hollow, ס'איז פול מיט מיט חיטים, און דאס דארף מען צאלן, אבער מען צאלט נישט פאר די טמון, מען צאלט נישט פאר די פאר די פאר די כלים וואס זענען דארט געווען, ורואה מקום כלים כאילו מקום תבואה, במה דברים אמורים טעם במדליק בתוך שלו, והולך בתוך של חברו, אבל מדליק בתוך של חברו איז משלם כמה שהיה בתוכו. נאכאמאל, למר כדאית ליה למר כדאית ליה. דאס גייט מיינען לויט רב כהנא גייט דאס מיינען אז מ'איז חייב אויף אלעס אפילו א ארנקי איז מען אויכעט חייב, און לויט רבא איז וואס מ'האט געזען אז רבא האלט אז מ'איז פטור אז אפילו ווען מ'צינדט אונטער ביי יענעם איז מען פטור אויף כלים שאין דרך להניח שם, גייט מיינען אז דאס וואס די ברייתא זאגט אז מ'איז פטור ווען מ'מדליק בתוך של חברו מיינט אז ס'איז געווען דארט א בערזל, אבער אויף אנדערע כלים העט מען העט מען זיין חייב אפילו לויט אים. I'm sorry, דאס וואס שטייט דא אז מדליק בתוך של חברו איז מחייב, רעדט מען נישט פון א בערזל, מען רעדט פון כלי שדה. מודה רבי יהודה לחכמים, רבי יהודה וואס איז מחייב אויף טמון באש איז מודה צו די חכמים אז ס'איז דא געוויסע cases וואס מ'איז פטור. למשל, במשאיל מקום לחבירו להקדיש גדיש, איך האב געלאזט, איך האב געלאזט יענעם, איך האב איך האב גענומען responsibility פאר איינעם צו מאכן א גדיש אין מיין פעלד. מ'האט דאך געשמועסט נעכטן צוויי טעג צוריק איז דא אזא זאך, ס'דא מענטשן וואס זענען חייב, איינער וואס איז דאס האט ער פאר א ביזנעס, ער ער האט א גרויסע פעלד, קענסט קומען ביי אים מאכן א גדיש און ער נעמט responsibility פאר דעם. איז למעשה ער איז responsible. אבער ער איז נאר responsible, ער האט דיך געלאזט מאכן א גדיש, והקדיש והטמין. איז דעמאלטס זיי משלם אלא דמי גדיש בלבד. איך בין נישט דא, כ'האב נישט דא קיינמאל נישט גענומען די responsibility אויף וואס דו האסט באהאלטן אין דיין גדיש, איך האב דיך געלאזט מאכן א גדיש דא, איז ווען איך נעם ווען איך נעם responsibility בין איך responsible פאר א גדיש ווי חיטים ושעורים און רבי האט אפגעמאכט, אבער דו האסט באהאלטן אין דעם זאכן איך קער נישט וואס ס'איז, בין איך פטור ווייל נישט דאס האב איך זיך אונטערגענומען. נאך cases וואס ער וועט זיין פטור לויט לויט אפילו לויט רבי יהודה, אויב להקדיש חיטים והקדיש שעורים. איז אפילו דו האסט אונטערגענומען צו מקדיש זיין חיטים און למעשה דיין גדיש איז געווען שעורים, אדער שעורים והקדיש חיטים, חיטים וחיפים בשעורים שעורים וחיטים בחיטים. any case וואס דא איז געווען שעורים, אדער מ'האט אפגערעדט שעורים, אדער למעשה צום סוף איז עס געווען שעורים, אינו משלם אלא דמי שעורים בלבד. ווייל למעשה אדער ווייל מ'האט אפגעמאכט שעורים, אדער ווייל למעשה אפילו מ'האט אפגעמאכט חיטים, אבער דו האסט מקדיש געווען שעורים, אדער דו האסט איבערגעדעקט דיינע חיטים מיט שעורים, האב איך געמיינט אז ס'איז נאר שעורים. אין any פון די cases דארפסט עס אנקוקן וואס איך האב זיך אונטערגענומען און וואס סיי וואס איך האב זיך אונטערגענומען איז דעמאלטס בין איך נאר חייב אויף וואס איך האב זיך אונטערגענומען און נישט אויף א טייערערע grain אדער נישט אויף זאכן וואס דו האסט באהאלטן אין דעם און אפילו דו האסט דו האסט זיך אונטערגענומען א טייערערע grain און למעשה האסטו געמאכט א ביליגע grain פארשטייט זיך בין איך חייב נאר אויף די ביליגע און אפילו אויב אונטער די ביליגע האסטו געהאט די טייערע למעשה איך האב נאר געזען די ביליגע ממילא בין איך נישט responsible, איז דעמאלטס רבי יהודה מודה אז מ'איז פטור אויף טמון באש, אבער על כל פנים וואס מ'האט געזען היינט דא איז אזוי אז אז טמון באש איז א מחלוקת, טמון איז א טמון איז א פטור, באש איז מען פטור, איך בין נאר חייב אויף, יעצט דאס פשטות רעדט מען ווען איך האב געצינדן א פייער אין מיין backyard און עס אריין גע spread אין דיין backyard איז דעמאלטס בין איך פטור צו צאלן אויף דאס וואס דו האסט באהאלטן אין דיין גדיש. אויב לכתחילה האב איך אונטערגעצינדן דיין backyard, בין איך חייב אויף דאס באהאלטן אין א גדיש, ס'איז א שאלה, מחלוקת רב כהנא און רבא, אויב איך בין חייב אויף אלעס, אדער איך בין נאר חייב אויף כלי שדה וואס באלאנגען דארט. על כל פנים, אבער איך בין מער חייב ווען איך האב אונטערגעצינדן דיין backyard ווען איך בין געצינדן מיין backyard און ס'האט גע spread. און מ'האט שוין געזען אין די פריערדיגע צוויי משניות וואס הייסט א barrier וואס איך בין שוין נישט וואס איך בין נישט liable אויב ס' cross ט דאס. און מ'האט געזען אפילו רבי יהודה וואס האלט אז מ'איז חייב ווען ס'איז spread, ווען מ'איז חייב אויף זאכן וואס זענען באהאלטן, דאס איז נאר אויף א standard case, אבער אויב דו האסט עס געמאכט אין מיין פעלד, אפילו איך האב גענומען responsibility אויף דעם, בין איך פטור אויף כל מיני אופנים, ווייל איך האב נישט גענומען responsibility אויף דאס וואס דו האסט באהאלטן, אדער אויף כל מיני אנדערע ענינים.